Torang bisa tau orang itu silaturahimnya bagus dengan torang, pertama, setiap kali baku dapa dengan torang, pasti dia senyum baku dapa dengan torang. Kenapa? Karena senyum itu sedekah. Baku dapa, yo, ya, Toto, ya, yo, Ibu. Nah, ini kaka. Berarti baku sanang dia, kan? Tapi Bapak Ibu sekalian, sekarang ini jangan percaya orang pe senyum, Pak. Kadang-kadang orang pe senyum ini palsu, Pak. Mo baku muka dengan orang, dia pe senyum gaga. Yo, Ibu, ya, yo, yo, yo. Dia baku pisah.